Kardom don marli atum. Labangso alam kanso jerso nanglitum aphan nangvanpi abang asonlo. Isi ke manghu ta meme, isi abang ke ning arong dun ta meme, isi abang ke inginsu dun ta meme. Athe pi apot ma pulo tangte, Nijang Karbi Anglong Tapat arongsopi along kedo Daniel Hanse Sorgari Gaonbura lapen Miris Milikpi atum asopo akehai Vinson Hanse lapen Kachi Ingtipi atum, alanglitum kedamtang 2011 aningkan si chepachorlo. Lasonsi alanglitum buche sonselo pen alanglitum aphan Arnam asomar pilo. Aklengsi Josmelin Hansepi, adunthu Longkiram Hanse, number kethom Sarve Hanse, number phli an kepleng ahut abang isi kemanghu me lason helo. Alanglitum aphan Arnam ahirjume pusi neli pudunlo, Arnam ahirjume pen kipi asomar kacherok, arloso pimar bang kethom kacherok do. Alanglitum amen lason helo. Jirmili Hansepi, Jirmalin Hansepi, Jirmika Hansepi. La alanglitum bang kethom ke kacherok. Lapen alanglitum non rengpung si do. Alanglitum chingbar kre bang kethom kacherok. Lapen number throksi labang ke Jameson Hanse, number nerkep abang ke Larlin Hansepi, number sirkep non akong-er abang lahelo Barwel Hanse. Lasi don marli atum isi abang ke lahelo. Kamanghu meme mate kanginsu dun meme pu alamthe abang lasonlo. Ephongvet asomar kachepathe si bang kethom kacherok. So-arlo pi saide. Lasi mo hejong neli amen ta neli pat nangtum aphan nangparju-ik-etlo. Si kanginsu meme abang lasonlo. Sarpi hai inutvet kachelana pusitame bang kethom osomar aphan pathipung pining an alanglitum ningkan throksi nerkep an arta nangpleng tanglo. Sitame bang kethom thom ta latum a-ok achethe isivet ateng pusi asarbura Vinson Hanse abang neliphan nangpachinidun. Athe inut jongsi a-ok kerengno pulo tangte bang kethom ta ok rengno rapet. Inut jongsi mek kejanglo pulote bang kethom ta mek kejang rapet. Inut jongsi kangchirlo pulote bang kethom ta ingchir rapet lapuson. Abangphu, abangphi lapen asomar atum amohor neli nangpaklang-ik. La akep alir frock mate golden color frock achoi kachingthang atum helo kacherok abangpi a-osomar atum-iklo. La alanglitum ke hemtun isivetlo. Te alanglitum arong abang ke Tapat tame la arlosopi hai abang ke dak Umkhirmi pensi kedunlo. La Hanse asong hai komatlo pulo tangte nangtum kadokave chini Augustine Hanse abong-iklo. Lasi la alanglitum abang ke hemtun isivet si la kadokave bang kre-isi ahemtunlo.